Era yo. Pero usted, mira, sobrino, no fue usted, no usted. Yo no puedo creer ¿Tú estás grabando todavía? Sí, pero... Muévelo, Charlie, otra vez, como estábamos viéndolo. Ahí nadie va a dormir, porque yo estoy en hacer bulla. Te dio para eso, tío. Oye, la prima de Rebusera. Soy Yoli. Este teléfono graba. Ey, ¿tú? Ese caldero lo poníamos ahí mismo. Lo que yo tenía que poner. No, después va a ser mucho. Nosotros queremos mantener el fuego prendido. No, y después se puede caer cuando se vaya un palo. Mira, los firulais. No, claro, sí, yo lo sé. Era por si acaso, ¿no, verdad? No, y en verdad, si no me lo acuerda, me lo llevo. No, muchacho. Narro. Ay, lo dije. No hay nada, vale. Mm. No hay nada, mi primo. Mira que tiene un. Ah, pues yo tengo un. Y no me había dado cuenta. Sí, guarda. Vamos a buscar otro tizón mejor, que está muy... No, yo que trajo que trajo. Charlie. Le dije un palo grande y mira qué es lo que cogió. No, pues eso se prende, ¿viste? Como si tú armas un fuego. Con esto voy yo, hermano, aunque tú no lo creas. Ese se va a prender ya así. Con la misma brisita. Ey. ¿Qué mala? ¿Tú eres Sony? Yo tenía un galón de gasolina y yo no lo veo. Dime. ¿Y de quién es que yo no la quiero? De todo el mundo. Todo el mundo habla, ¿no? Todo el mundo... Sí. ¿Qué tú oíste? Que tú que querías ver el hermano tuyo que subió para arriba y quemó toda la loma. El hermano suyo que me quemó toda la loma allá arriba. Estoy grabando, no No lo me sabes. importa ni me interesa. Ya lo sabes. Digo yo, ¿cuál hermano mío? El otro. No era tú mismo. Me quemó la loma. Fue con unos cobres y unos tigres ahí. Me quemó la loma con unos cobres. Una vaina. Digo yo, Eso era el hermano mío. Era yo. Pero usted, mira, sobrino, no fue usted, no usted. Yo no puedo creer Digo yo, sí, era yo. Pero eso era el tiempo pasado, mentira. Mi sobrino, ¿por qué usted me hizo? Usted me quemó hasta la mata coco. Digo yo, no. En todos lados. Donde quiera. Sí, pero ya ahora yo estoy. Policía, no. Porque los yo me encojoné porque ellos desesperados metieron todo ese cobre. Dije, ¿por qué no? ¿Para qué no? Oye, el humo subía y nubló toda esta vaina. Digo yo, coño, se nos va a tirar la foreta. Estaba yo entre los Ese humo metido. negro así. Sí, yo estaba metido entre los montes ya acechando. Tú sabes, cualquier cosa me tiraba por ahí. ¿Tú me estás grabando todavía? Sí, pero. ¿Y cómo tú la viste? Yo lo siento. No. Sí. Pero que yo fumigué de ahí para allá. Y eso camina. No, pero él le deja el olor a los palos. No, la que viene de la calle, vuelve y se mete aquí. Cuando tú me dijiste que quemó, que yo fumigué, digo yo, mi loco, mire. Y por dentro de la casa no vale. Que se mete. ¿Adentro de la casa? ¿La va a matar? Yo no mato ningún otro pájaro. Charlie menos la mata. Pero yo sí la quiero matar. Yo no quiero que me aparezca un día yo acostado ahí. ¿Para allá no se mete? Eso forma parte de un ecosistema. ¿Oíste? Ella se comió. Charlie, dile algo, Charlie. De la tarántula, ¿por qué no la puedo matar? Dale, toma, mátala. ¿Por qué no? Yo no lo mato, los animales. Tony piensa en él. Charlie piensa en ellos. ¿Usted fue? No está por ahí. ¿Tú lo mataste? No, la gente va. Déjala que se vaya. Déjala Si tranquila. es macho, déjalo que se vaya ahora. No, ¿por qué? Deja que se vaya. Sea hembra o sea Que no varón, te creo que hace falta. Sí, Sí. ahí va. Claro, eso se mata eso. eso se deja vivir.
chocolate. ¿Tú estás grabando? Yo creo que sí. Ahora fue que es el viejo ese chocolatico. Esta es la casa. Empezó a llover. Adivina. Bueno, mi gente. Vamos arriba. ¡Ajústate, Candita! ¡Jengibrito! Estamos puestos, estamos puestos. Toma. Timothy, deja tu goño ahí ni te mira ya. Que no, coño. Oye, ellos se Yo le, chulearon. yo le traje una vaina a él para Y lo vamos a No, inyectar no para toques, quitarle no esa toques vaina. nada, no, oye, no dejes toquen, ni toques trajo nada. algo? Dime, ¿y te trajo le algo? traje medicamentos para curar esos gusanos, esa vaina. Yo realmente lo inyecto. ¿Cuándo? ¿Cuándo? Y yo lo inyectaron. Porque hay una vaina, Pues lo vaina mata veneno ahora para con una él. sobredosis. Inyectado, él lo inyecta. Ivermectina. ¿Cuándo lo inyectaron? Otra. Ivermectina, sí, hace como 3 días o 4. Tony, métele la tiza otra vez, que se puso pendejo. Vamos a hacer el fuego otra vez. Atízalo de maldad. No fue por la leche que se puso así, pero no te creas. Tony le sacó todos los palos, pues, porque estaba de mala palabrosa. Dice, me voy a botar, me voy a botar. Ven para que sople otra vez. Ya tío hizo otro vaso. Y que a la zarandela y que a la zarandela. A la zarandela, A 25 pesos la taza. a la zarandela. Arriba. Ajústate, Ah, Candita. pues, Como medio litro esa taza. Jengibrito. Estamos puestos, estamos Pues dale. puestos. Claro, eso está caliente. Te Te quemaste los dedos. Y lo vamos a No, inyectar no para toques, quitarle no esa toques vaina. nada, no, oye, no dejes toques, ni toques nada. Ahí sí. Dime, ¿y te Ah, trajo pero, algo? Traje medicamentos o para ahí. curar esos gusanos, esa A vaina. la zarandela. ¿Quién dijo? ¿Cuándo? ¿Cuándo? Y yo lo inyectaron. Porque hay una vaina, Pues lo vaina mata veneno ahora para con él. una sobredosis. Inyectado, él lo inyecta. Ivermectina. ¿Cuándo lo inyectaron? Otra. Ivermectina, sí, hace como 3 días o 4. Tony, métele la tiza otra vez, que se puso pendejo. Vamos a hacer el fuego otra vez. Atízalo de maldad. No fue por la leche que se puso así, pero no te creas. Tony le sacó todos los palos, pues, porque estaba de mala palabrosa. Dice, me voy a botar, me voy a botar. Ven para que sople otra vez. Ya tío hizo otro vaso. Y que a la zarandela y que a la zarandela. A la zarandela, A 25 pesos la taza. a la zarandela. Bueno, ya yo me salí. Eso coge como medio litro esa taza. Y Dios. Pues dale. Eso está muy caliente. No hay que enfriarlo aquí. Claro, eso está caliente. Hay que hacer ese vaso. No, ese Te vaso quemaste los dedos. Eso va Ah, ese vaso plástico se lo lleva. se lo lleva y hay que enfriarlo aquí primero para echarlo ahí. Ahí sí. Ah, pero, o ahí. A la zarandela.